Bienvenidos al descenso internacional del Sella. Vamos a vivirlo desde dentro.